Echa Akashvani Itanagar. Yola puchi 7 India mali ni etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Defence Minister Rajnath Singh me DRDO Service Headquarter, Defence Department done Defence Production Department macha ajalomba tumbane ana London ma melo bayo kha. Singh me London ma anini gabane melo i maho UK machi Defence keba State Secretary Grant Shapps ko ukho thopu chipo chichagai bo kha. Singh me UK Prime Minister Rishi Sunak, UK Foreign Secretary done Commonwealth Development Affairs Secretary David Cameron, UK Defence Industry machi heta lambro aidone London machi ya India machi mo lambro gobu charuga oi bo kha. India tikai mama bukhepa election akhajiga ochipo athusu gene ayo lake nalane ajitila baha President jogeba Ramnath Kovind me hetane committee me achipo atikachi mume kaji ugaji ekobe lake jina ashiga kha. Kaji pu ekobe he echala puchi jiho mama chini koko maho hate jina ne committee me ashiga kha. Itanagar capital atika jiya Tagin imu me buni Naharlagun mane bumang arhun lina ba Shi Donyi Festival enaga ma Deputy Chief Minister Chowna Mein me karu heta shawane Tagin imu me ene achi ato che dodo ne ikisha ichondo bugene akhaga me tando pra athujida lai bakha. Ai uji iyu na uma ho ane ayu alamru me ene bachi achondo asa jiga ida ne Deputy Chief Minister me lagane tribal imuchi yechu chipo research azo athu sugana gabane government me Rajiv Gandhi University ma Ethnographic done Historical Study Center ajitiwe ma doga jida lakya kha. Guwahati machi NSS Directorate, Arunachal Pradesh Government machi NSS Cell, Higher done Technical Education Directorate done Dera Natung Government College me ashuwa gene buni nigane abai chala puchi jeho ke machi nili ba gabane Itanagar chi Dera Natung Government College mane National Integration Camp akhapagamba Sports done Youth Affairs Minister Mama Natung me ayopa ha bakha. Autane iga NSS alamru me Arunachal Pradesh chipo athu ahito ji nane Minister me layo batu ma Itanagar Municipal Corporation Mayor Tame Phassang, Guwahati NSS Regional Director Zhang Zhilong, Higher done Technical Education Joint Director Joram Mothu, Dera Natung Government College machi Principal Dr. MQ Khan done ikisha imu kho giya bakha. Nahu machi azo thuya mepeya azo athutho machaga ne exam ma pegana topu chipua lata chigene Bambusa Library ne Library Activist Forum me ashuwa gene aha echala puchi eso machi ne himanga machi ne liba Lohit District Sonpura Circle machi Yaliang Government Secondary School mane workshop akhaga ma na khini ne nahu machi anyaho kapi azo thuya me giya bakha. Lohit Youth Library Coordinator Satya Narayan Mundayur Ankul Musa me ahimbe ongba workshop mane English grammar achu India me atihata to geba ne hungaru ba taju chemical equation done ikisha ukho thopu chipua ahiga lakha. Government me parliament mane atikachi ugami thopu chipo lapaga jimi taga geba ne Bharat Jodo Nyay Yatra BJNY chiwe latiga jidane Congress President Mallikarjun Kharge me buni BJNY logo ayopaha maho lagane atikachi mume kaji rugam talaga ekobe ahyo ge bane Rahul Gandhi me echala puchi juhu phimachi ne Manipur mane Maharashtra machi Mumbai maliba ejar tarho done mau mrewa ne 13 kilometer khano bus done bracha ne chi bauda lakya kha. India yota dun ne data liba ai chiga oma Indian National Developmental Inclusive Alliance ashuwala party alambo done ikisha imo alambo me bui chimbeji nane Kharge me re wachi kha.